Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majella mataq llaqtanchikpa uqa kichkan wawqillakuna pallaykuna kaynata rikchaykamuchkanchik revista semanal rimariyninchik nisqan programanchikwan kay sábado domingonpi riki lluqsirimullachkanchik. Kunan tarikullachkanchik 5 punchaw octubre killapiña chikta purachallamanña yaqañam isqunman chayaykuchkanchik isqun horasman wawqillakuna chayman faltan pero chaynaqa qallaysunchikña kay programanchik. Kay llaki willakuytaq kay llaki willakuytaq riki chayarimun wawqillaykuna panichallaykuna ari kaynama mamakunaqa kaynama mamayuqkuna ama waqachiychikchu mamallaykichikta riki aw aqayriku wawqichallay panichallay huk mama riki waqa waqarispa wawankunapaq yanapakuyta riki maskaykullachkan imaynanpi imaynanpi astawanqa riki chay warmakuna accidente de tránsito nisqanpi riki kirisqa tarikurullarqaku chay iskay puniraq wawqillaykuna pallaykuna chay karqa riki kay Vía Los Libertadores altura Pisco paykunam riki Renato Quispe Yamoja 20 años chaynata riki wawqichan Santos Quispe Yamoja 35 años paykuna riki kunan tarikullachkanku kay Hospital San Juan Dios de Pisco nisqanpi ancha sasachakuypi nispa nichkan wawqichallay panchallay y siempre chaypaq necesitakuchkan hampinpaqpas imanpaqpas rikaw paykuna riki Limamanta hamullasqaku kay material de construcción nisqankunata camionpi wawqillaykuna pallaykuna chaypitaq riki wañukuy karqataq iskay runakuna paykunaqa mana wañukullarqachu astawan paykuna hospitalpi kachkan rikaw tinqariki chay camionkuna chaypi choquekarurqa chaypitaq riki kay sachakuypi tarikurullarqaku paymi wawqillaykuna pallaykuna del anexo de Lluchcanta distrito de Quije, provincia Sucre, kay Ayacucho marka suyumanta pacha riki wawqillaykuna panchallaykuna chaynaqa maman rikuyasqa maman mana riki qullqin tarikullaptin yanapakuyta ña maskallachkan riki naqaya atiqkunas yanapaykullankichik yanapaykullankichik. Mas willakuy riki wawqillaykuna panillaykuna kay programallanchikpi chaynata riki ña chaykaramuchkanña riki aw kay Dana nisqa qawanchikpi incluso Danaqa chaykamuchkan nichkanchik ña qayna punchawkuna nichkarqanchik ña riki kay Dana riki chaykaramun aw qawanchikman chay Danaqa a veces huk punchaw iskay punchaw semana a veces killa duran riki, chaynalla es un fenómeno inusual ninku riki, misti maypi imaninan chay qunqayllamanta paqarin riki, wawqichallay panichallay. Mientras chay fenómeno niño niña nisqañataqmiki mana riki iskay kimsa punchawllachu, chayqa riki watantin iskay hasta 7 watapas durakullansi chayqa riki, pasaq killakunapi manachu rimay karqa niño niño nispa, niñoqa yaqa wata watallapi wata partillanpi ripuchakun, kunanqa niñapi kachkanchik. Pero ichaqa kunan riki kay dana nisqan riki chayaykamuchkan hawanchikman, hinaptinsi riki yaqa llapan suyukunapi, kay Perú suyupi, kay Andes law, chayñata riki kay Yunka lawpi pararimuchkan, wawqilla pararimuchkan, kay lawkunapas wichikacharimun, kunanpas puyu puyum kachkan, wichiq wichiqllaña, qunqaytapas tuta wichikaykaramunqapas para kichakurun, hinaspa ratonman wichirimuchkan, chayna sumaqllaña riki wawqillaykuna pallaykuna kay clima nisqan kay ñuqanchik lawkunapi, mientras costa lawpiñataq o bien llantulla o bien rupaylla, mana riki ñuqanchik hinachu riki, anchaymanta wawqillaykuna pallaykuna kay nina kañachikusqanku, nina rawraypa llapa puyu qusni kunanqa kicharikuchkanñam, anchallaña kay parakuna wichirimusqanwan, chay punta parakunaqa tumpa qhitya qhityacharaqmi wichirimurqa, manam hukllawanqa, manam riki chay puyu para, puyu para nichkanchik, qusni para, qusni para, ayayay, qusni puyu, chayna qusni puyu, chay qusni puyu riki mana riki mana riki limpiakurullarqachu wawqillaykuna pallaykuna, astawanqa kay último pasaq parakunawan chaqa limpiakuykullan, kay último pasaq parawan riki hasta rasuillkatapas rikururaña una unaymanta wawqillaykuna pallaykuna, yaqa iskay killamanta hina riki, kay nina rawray paqarisqanmanta puyu riki tapaykamullarqa, hinaptinmi manaña kay Huamanga llaqtapas lliwqa rikukurqañachu, pata patallanñam rikuchakullarqa. Kunanqa rikukuchkanña wawqillaykuna pallaykuna Quinua lawpas yachasqanchik hina kay Andes lawpiqa riki urqumanta urqukamam qhawakuq riki wawqillaykuna pallaykuna. A larga vistallaña faltan runanpas rikunaykipaq, hasta urpichankuna, sichan uywachankuna rikunaykipaq. Mana larga vistanchikkuna kanchu, chay especialita karu karu qhawana. Pero qhawanki urqutaqa riki, rasuillka, rasuillkamanta apachita qhawakun riki urqu urqu pura wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay nisyu puyu huntaykamuptinqa mana riki ni rikurqanchikchu, paqway tutayay nispa incluso nirqanchik riki, tutayay tutay tutayayllam nispa incluso fotokunata videokunatapas churarimurqani riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa mana rikuchakuchkanñam, kunanqa urqumanta urqukama ya hasta sumaq kicharisqañam altopas, altopas yananiq uqiriqllañam qhawakurqa, manañam chuyachañachu, kunanqa chuyay chuyaychañam mana pachapas qhawakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, cielo azul estrellado chaynam sutinchan mistipi, chaynañam qhawakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kusiypaq chayna sumaqllañam climanchik kay ñuqanchik lawpiqa riki, más bien parakunata masta munallachkanchik wawqillaykuna pallaykuna chakranchikpaq, tarpukuyninchikpaq, ña riki tarpukuy riki ya apurawmanña avanzaykullachkan riki, hinaptinqa allinpuni ya kay fenómeno de la dana nisqan o mayqin fenomenopas con tal que paralla kachunqa, para acompañados, hinaptinqa allinpaqmi ñuqanchikpaqqa riki, kusikunanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna. Pero SENAMHI nisqan riki, Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología nisqan niwachkanchik riki, hamukuchkansi para wakiq lawkunamanqa hasta kanqa rayukunapas lipiakunapas, wakiq lawkunamanñataqsi kanqa ancha wayrakunapas nispa niwachkanchik, especialmente kay Andes law y chayñataq kay Yunka law. Kay Andes law nispaqa nichkanchik kay Cordillera de los Andes, tay wawqillaykuna pallaykuna desde Puno, Cusco, Arequipa, chay altunkuna riki, chaynallataq riki kay Apurímac, Madre Dios, Ucayali, Ayacucho, Huancavelica, Junín, Pasco, Cajamarca, Madre de Dios, Loreto, Ancash, tukuy chay suyukuna riki wawqillaykuna pallaykuna para parapa acompañasqan huk parteq allinpaq riki, kay parakunapas paqariykamusqanwan hasta nina rawraykunapas amachasqam kaykullan riki bomberokuna sufrillachkarqaku amachayta 4-5 punchaw semanantin hasta killantin huk lawkunapiqa amachallarqaku tanto tanto hectáreas hectáreas de chakra purun sachakuna purun qurachakunata purunpi imapas uywachakunata lliw ruparullan riki wawqillaykuna pachaykuna bomberokunas manaña amachay atinankama kay lawninta amacharun wak lawnintaqa avanzakuchkan wak lawninta amacharun huk lawninman pegakurun chay wayrap apasqan astawan riki hasta puyukunapas chay juntaykullawanchik qitya qitya qusni puyukunaraq riki entonces chaykunatapas amachaykullansi kusiypaqsi riki huk lawkunapiqa justo amachachkaptinku panrararán nispa parakaykaramun tin bomberokuna festejankuraq ay parachalla yanapaykuwanchik amachaykuyta nispa y amacharullan ninata chasñuykun riki wawqillaykuna pallaykuna bomberokunapas kunanqa ña tukurunchikña trabajonchikta kay naturaleza nisqan kay pachamama taytacha yanapaykullawanchik hinaptin hatun tayta ya hatun tayta tukuy ima unanchik pay yanapaykullawanchik hinaptin kaqayriki kunanqa mana nina rawray kanñachu trabajo cumplido kaqay cumpliykullanchik llamkayninchikta parapipas hasta este chakipipas qusnipipas hasta qachay qachaypas bomberokuna riki cumpliykullarqaku trabajonkuta incluso kay parachaykamun hasta chikchi parachantin runtu parachantinkuna huk lawkunaman rayuchantinkuna parachaykamun hinaptin paykuna chay qachay qachay kachkarqanchik nina amachasqanchik kunanqa bañachakuykusunchik aunque bañakusqa karqani pero hinataya bañachakuy sutuy sutuychata niykullanku bomberokunapas chay videokunata qhawarichkarqanchik wawqillaykuna pallaykuna chay redes sociales nisqankunapi riki entonces chayna kusiypaq riki kay parakuna chay nina rawraytapas amachaykaysiwanchikña riki maqtachatataqmi llumpa llumpay nina rawrayñataqmi kakururqa riki kay ñuqanchik lawkunamanqa aslla pero huk lawkunaman a propósito kañaykullarqaku Brasil lawman, Bolivia lawman, Ecuador lawman, principalmente wak Brasil, Bolivia chaypi nishu nishu chakrakuna rupakullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna llapa yunka purun sachakuna qurakuna uywakuna lliw ruparullan riki chay parte natural nisqankuna riki o parques naturales nispa sutinchanku kunapiqa o centros naturales bueno ima sutikunawan sutinchanku pero igual chay partekunata kañaykarinku a propósito imapaq astawanqa chayta riki chakrayachispanku tarpunankupaq o minería nisqan yaykunanpaq o munasqanku rurakunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna chayta ruranku a propósito nispa rimaykuna kachkarqa riki wawqichallay panchallay. Entonces kay paramanta nispaqa paramanta rimarispaqa riki kay fenómeno Dana nisqanwan kay parakuna chayarimunqa desde 20 regiones desde hasta el 7 de octubre kunan pichqa punchawllapiraq kachkanchik paqarin ninchik hasta lunes punchawkama quizá más tapas demoraykunqa o menos tapas pero allin riki taytanchikpa bendición niriki wawqillaykuna pallaykuna chaynaq tarpukuymanña tarpukuymanña yaykullasunchik hikutasunchik riki ojalá kaynalla para acompañawasunchik hinaptinqa sumaqllaña kawsayninchik riki wiñarinqa saksay paqchata riki mikuchaykullasunchik llulluchakunatapas riki hasta purun qurachakunapas riki yuyukuna kan ataqwa ñallaw ataqwa ñallaw yuyu picante ñallaw chaykuna mikuchaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna taytanchik bendición niriki pero cierto kay paraqa nichkankipas ñuqanchik lawmanqa nanata ipukacharin may paranchu pero kaqaya wawqillay panichallay kay Puno lawman imataq pasarukun chayqa iskay wañurukun wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki wakiqkuna kirisqa karullanku mayu kay nisyu parawan lluqlla mayu rikpukun hinaspa aparun wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi kunan kachkan emergencia pluvial nisqan wak Puno lawpi. Chay precipitación kay parakuna chay chaytam sutinchanku precipitaciones pluviales. Nisyutas pararon niki kay punchawkunapi. Qayna punchaw kunan punchaw nisyu nisyuta pararon. Aparun wawqillaykuna pallaykuna runa masinchikta. Aparun. Ay kay carropas wampukuchkan yaqa challwa hinaña yaku ukupi. Mana riki tapaykullan kay law waklawta chimpachkaptin y chay chawpipi quedaron kay carropas volqueterasun kasqapas aw. Kay kay foto qawachkanchik wawqillaykuna es un foto real. Patanmanta riki tomaykullanku chay pasakurullan kay sasachakuy maypi astawanqa riki kay provincia Sandía waka Inambari mayu chaypi chay sasachakuy karullan riki. Chay Inambari mayuya riki aw kay lluqllakunawan parakunawan nishu nishuta mirakurun nishutañataqchiki pararun waklawman kaylawkunaqa tumpa tumpallata rikaw pero wak Puno lawman nishu nishu pararusqanwan iskay runa wañukullanman karqa riki achka kachkanku chinkasqa nispa chinkasqapas kachkan wawqillaykuna pallaykuna chay chinkasqakuna mayuchu aparun chay chaymanchu nallaspa chimpa imarullanku chay chay purunpichu ukatasqapas kakullachkanku mana yachakunchu chinkasqaqa chinkasqaya hasta tarinankukama kawsachkaqtapas o wañusqatapas anchayñamiki ninqaku riki wañurusqam o kaqay tarirunchikmi kawsachkaqta nispa riki ninqaku. Mientras tanto desaparecido chinkasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayllachu mana chayllachu hasta kay apachitapas chaynataq rasullkapas pachakuykun ruyaq llataña wawqichallaykuna paychallaykuna mayninpa viernesta viernesta qhawachkaran urqukunata chaqa nichkanchik kay husni puyu chay kichakuykullanña riki chay para riki yu nuyuchaykullan ya husni puyukunapas chinkakacharinña qhawachakuchkanña urqumanta wakla urquman hinaptinmi riki kay apachitakunata qhawarini sumaqllaña wawqillaykuna pallaykuna kay jueves punchawpaq apa este apachitakuna chaynataq kay rasuillka ruyaqllaña pachakuykusqa kakullachkarqa wawqichallay panichallay sumaqllaña. Pero mana kay ñuqanchik lawllapichu kaqay kachkani kaw fotos fotos hamuchkan kay maytaq kay kayqa riki kay montaña siete colores nisqanmi chayna sutin riki wawqillay yaqa chirap hina riki waka urqu wawqichallay panichay wak Cusco lawpi rikaw wak Machu Picchu lawpi kaypi a ver imaynam chay montaña siete colores chayta foton churaykusunchik foto original aunque mana kay fotoqa wakinqa pintasqa hinañam kaychatachu turistayquna churaykunapaqa más o menos kayta churaykullasunchik un ratito imagen mayman chay foto churanapaq pasar ahora sí kay churaykusunchik vivo en directo natin kaynamiki qhawakun kay urqu riki wawqillaykuna pallaykuna tumpa turistantintaqa pero qipanpallam kachkan mana piñakunchu entonces kaqay kaypi qhawarichkanchik montaña siete colores kunan kay urqu wawqillaykuna pallaykuna wak urqu chirapa urqu chayna sutinchasqa kunanqa ruyaq manaña qanchis kayna colorkunaña manaña manaña astawan huk colorchallaña huk colorchallaña wawqichallay panchalla kaqay kaypi ruyaq a veces kaypi runakunapas hinatam rinku hasta llamachapas kaqay llamachapas sumaq ruyaq ruyaqcharaq llapa chay alagachanku achalankunapas chaypi ruyaqyarusqaña kay kaqa turistakuna ris montorayachkanku may montaña siete colores kayqa ruyaqllataq kasqa lastataq kasqa nispa qhawakachakunku turistakunapas porque hinalla turistakuna richkanku riki turistakuna hina chayna qullqinku gastaqmi hamun wawqillaykuna pallaykuna hablando de turismo rimachkasunchik paqarinchu haykapiqa chay programachata ruraykusunchik programa especial chay turistanchikkunamanta rikaw bien pero kunan riki kay Cusco lawmanta kay montaña siete colores nisqanmanta rimariykullachkanchik riki wawqichallay panichallay tenqa kunanqa chullallaña kachkan chullallaña wak chulluchaykuptin suqari hina qhawakunqa kayna chirapi hina pukacha anqascha tukuy kilochami kayna raya rayachikasqa rikaw imaynanpi waknapas kakun kay urqu especial arí llaqtaylawmanpas kay urqukuna kanmi kayna sumaq bandera peruanitaraq yuyaqcharaq pukacharaq pero kay montaña siete colores achka color yarikaw kaypi kachkan especial dibujasqa kayqa dibujasqañachus manachus originalñachu kakullanman porque manam kaynachu qhawakunqa ahí montaña siete colores nispam kayna publicanku rikaw muy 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 colorido está pintado debajo pintado en Photoshop ñachusmi kayqa mejor chaykunata mana qawasun natural timam kaqta qhawarisun chayta montaña siete colores kunan riki kachkan todo ruyaqllaña suma sumaq ruyaqman pachakuykusqa hasta apukunapas urqukunapas wawqichallaykuna panichallaykuna. Chay. Chaymanta riki chaynallataq kay noticias internacionales yachasqanchik hina kay sábado domingopiqa chay noticia internacional nisqankunatapas ñawinchanchikmi riki ñawinchallanchik. Entonces hasta rimarisunchik kay Israel nisqanmanta chay muyuriq llaqtakunamanta, muyuriq llaqtakunawan Israel peleakuchkan riki Israelqa único chay Hamaskuna manachu chay atacarurqa chay wañuykarurqa 1200 chaynataq riki aparurqaku yaqa suwasqata hina runakunata chay chaymantam qallakuykun riki guerra rikaw chinkachiyta munan Israel chay Hamaskunata rikaw kay Franja de Gaza nisqanpi kaqkunata. Pero mana chayllatachu astawanqa insultaqmi rikaw qamkuna chay Franja de Gazapi kaqkunata palestinokunata yanapachkankichik nispa yanqapas yanqa insultachkarqa vecinon llaqtakunatapas misilkunata mandaspa kay naman riki Cisjordania nisqanman chaynataq riki Líbano nisqanman chaynallataq riki kay namanpas este Siria, Irán chaykunaman y Yemen chay vecino llaqtakunawanña riki liryaykarqa riki paykunapas defenderqakutaq riki imapaqmi llaqtamasiykuta castaykuta chayta ruranki destruyenki nispa chay insultanaku y kunan hinalla chay kachkan wawqillaykuna hinalla kachkan mastaraq mirachkan masta miranqa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna chay Israel nichkan ñuqaqa apoyo chaskiykuna sí pues efectivamente Estados Unidos riki tanto tanto qullqita riki taqiykullan kay Israelman kunanqa qhari tukuchkanña riki uf ñuqapaqa suficiente armay aunque sea llapallan muyuriqpi llaqtakunawanpas ñuqa peleakuymanmi guerrapi nisparaq kunanqa kusi kusisqa kachkan chay Netanyahu riki wawqichallay panchallay alabakuchkan riki llapachallan vecino llaqtakunawan peleakuchkan pay. Qunqaytachik chayna peleakusqanpi imapas pasarunqa hinaptinqa riki kutirikunqakupas waykarunqakupas vecinonkunamantaqa Egiptollaña faltachkan Egiptowan manaraq peleo kachkanraqchu pero cualquier momento Egiptowanpas kaptaqa muyuykurqunqaku según historia chayna rikaw. Entonces chaymi kachkan riki chay parte de Israel chaynallataq un resumen wawqillaykuna pallaykuna wakanamantapas Ucrania nisqanmantapas ari chaypipas atipanakuy hinallama kachkan riki hinallama rusukuna avanzachkan kay lawninta avanzaron wak law chantañataqmi ucranianokuna avanzaramun chay hinalla atipanakuy kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna rikaw mana riki mas incluso nichkarqaku kay armamentos rusos chay ejército ruso paykuna riki bombardearunman karqa chay paka paka tuqusqa uchkukunapi chay cuarteles secretos nisqankunatapas rikaw chaypi karqa cuarteles secretos de OTAN de Estados Unidos chaykunatas lliw bombardearunman karqa nispa chayna rimakachayka-kachkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, chaymanta riki seguramente hamunqa mas willakuykuna, mas fuertekuna, chaykunata riki sumaqta analizaykuspa riki qamkunaman chayachimullachkasqaykichik wawqichallay panichallaykuna. Chaymanta riki rimarisunchik kay fútbol, fútbol nisqanmanta, chaypis kay noticia internacional nisqanmi wawqillaykuna pallaykuna kay ruyru qatikachay rikaw kunansi riki pukllaykullanqaku kay Copa Libertadores nisqanta kay sede final maypi astawanqa Buenos Aires, Argentina nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna Copa Libertadores 2024 chaysi riki apakunqa kay Estadio Monumental River Plate nisqanpi wak Buenos Aires llaqtapi haykapi 30 punchaw noviembre killapi kay watapi wawqichallay panichallay. Chaymi ninku kay Estadio River Plate nisqan chay hatu hatun estadio histórico aqtalla chay rimanman hinaspaqa tukuyta willallawaswanchik nispa ninku riki wawqillaykuna pallaykuna. Hayka runas yaykun kay estadioman 84,000 runakuna, 84,000 espectadores, mallay mama machullay machu estadio rikaw. Tantollay tanto runa yaykun, a ver, 84,000 espectadores, mamallay mama. Lliw kay Ayacucho vinchusnintin runakunapas estadioman juntaswanchu, mana, mana, mana atiswanchu juntayta. Vinchus haykata son casi 13,000, kay Ayacucho haykataqa 21,000, chay chaynallachus haykachkachkanpas 41 exactamente mana yuyaykunchikchu, pero mana ni lliw Ayacucho lliw runata montoruswanchu estadioman y haykuruswanchik ovejata hinaña kanchaman haykuykuchik hina vinchus llapa runantinkunata, sucus runantinkunata, tikla runantinkunata juntaswanchu wawqillaykuna pallaykuna kay hatun hatun estadiomanqa. Son 84 mil espectadores. Ay, chaypi yuyaymanay wawqichallay panichallay runata hinari mayna machullay machuñataq chay estadio kakullan chayna runa yaykunanpaq. Chaysi kunanqa kachkanña riki hatun moderno infraestructura nisqan kay estadiopapas, ampliaykunku, hatunchaykunku, wiñaykachinku, chaypi apakunqa riki kay edición final de Copa Libertadores nisqan kay River Plate, Peñarol, Botafogo y Atlético Mineiro nisqa paykuna chaypi riki semifinal yaykuykullanqaku, kachkasqaku tawa, River Plate, Peñarol, Botafogo y Atlético Mineiro. Paykuna pukllaykullachkanqaku kay la parte final, Copa final de Copa Libertadores 2024 nisqanta wawqillaykuna chaynata willachikamuchkan Confederación Sudamericana de Fútbol, más reqsisqa como Conmebol wawqichallay panichallay, qullqichayuq kaspaqa quizás qam illariwaq qhawarikuq. Entonces kay kay River Plate pay pues, huk equipo de deportivo rikaw hina estadionpi pukllachaykullanqa rikaw hina estadionpi. Mari, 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 kay programallanchikpi wawqichallay panichallay. Rimarisunta riki wawqichallay panichallay kay noticias nacionales nisqanmanta riki kay Perú suyupi imapas haykapas kaqkunamanta riki rimarillasunchik kunan kay tutapi. Ayri kaymanta rimarisun, a ver kay willakuywan qallarisunchik riki kay Congreso de la República wawqillaykuna paykuna qayachinman karqa riki kay hampiqta riki hampiqta, hampiq ninchik ñuqanchik qichwapiqa riki chay chamán utaq chay hampipakuq riki chay naturista chay chayta riki, pero ñuqanchik rimachkani chay misti rimaypi utaq riki kay científica rimaypi médico, médico chaymanta rimachkanchik. Chay huk médico nisqan tayta Félix Carrasco paymansi riki kay Congreso hunman kasqa huk reconocimiento nisqanta, huk hatunchakuyta, huk yuyaymanayta. Kay médico hospital de Guillermo Almenara. Chay Guillermo Almenarapis kay tayta Félix Carrasco llamkanman kasqa. Y chay seguramente allinta llamkan imapiya chay riki hatun rurayta ruraykullarqa kay llamkapakusqanpi, hampipakusqanpi. Chay Congreso reconocimientota hunman kasqa. Pero ichaqa pay chay cartata chaskiykuspan seguramente qayachiyaq Congresoman hamuy reconocisaykiku nispa riki. Chaykunawan kay Congreso riki a veces chay qayachichkanmi pikunatapas hinaspa riki reconoceq tukuy al Congreso, el Ejecutivo ha dado reconocimiento a tal, tal, tal nispa riki alabakunankupaq riki. Pero ichaqa kay tayta Félix Carrascos manam niykullan wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki kay cuenta Twitter nisqanpi riki publicaykullanman kasqa, vamos a sacar esto y ya está. Félix Carrasco, sí, pues ñuqa maskachakuykunata tapuchakuykurqani chay llullatapas kaykuna publicaramun nispa. Y sí, efectivamente, kay Twitter nisqanmi yaykuykuspa chaypi riki tariykun. Kunan manam Twitterñachu sutin, cuenta X ñam sutin. Chaypi kaqay kachkan riki kay qillqaykusqan riki, no, nichkan, no, nichkan. A ver, gracias, pero no. Chaynampata riki fuerte, fuerte rimaywanraq. No es para mí un honor ni un galardón, nisparaq. No, viniendo de una institución edentina. Mamallay, mama, imaña chay edentina. Edentina niykurun, institución edentina, mamallay, mama chay rimaykunata rimallanku, imañan chay edentina kunan taqwichakuy kullasunchik wawqillaykuna, panillaykuna. Aunque dice edentina poco usado. El que despide hedor, mamallay, asnaq ninanmi kasqa. Asnaq Congreso nispa niykullan kay tayta Félix Carrasco wawqichallay panichallay. Chachallaya. Ñuqallaypas chaynataq sutinchachkarqanichu Congresota. simplemente niq kani suwa congreso, mana allin congreso, qacha congreso, chaynakunataqa niqmi kani riki. Pero kay tayta Wiraqucha Carrasco llapa runa kaytaq ñawinchachkan wawqillaykuna paykuna entero Perú ñawinchachkan kay willakuyta publicasqa kachkan en diferentes plataformas digitales, virtuales, programas kayna digitales nisqankunapi, incluso periodistakunapas. Y publicasqa wakiqmi ninku allintam ruranku Wiraqucha nispa. Wakiqñataqmi kayqa zurdom, kayqa terrukum, kay runaqa riki tukuyta nichkanku, chaymi rechazachkan. Payqa imatama chaykunataqa riqsin nispankuraq chay runakuna chaynata ninku. Seguramente chay riki los troles del Congreso chayna ninku riki. Chay Félix Carrascoqa imataq karqa kay Congresota manam ninanpaqqa. Payqa riki chay tukum, payqa riki kay mana allin runam nispa wawqichalay panchalay tukuy ninku. Pero kaqay kay cuenta Twitter es una, a ver, no viniendo de una institución edentina. Es un término médico. Término médico, chaynan chay término médico. Hediondo ninansi chay. Asnaq ninan chay kichwapiqa, mistipi hediondo. De olor malo y penetrante, nisyu nisyu asnakuq ninan. Chaynawan sutinchaykun wawqillaykuna pallaykuna kay congresota. Ahora vamos a volver a buscar a ver si tengo todavía cuenta X, porque chaypi qhawachkarqaniki chay tayta Carrascomanta riki algunos comentarios nisqankunata rikaw. A ver, voy a volver a entrar a mi cuenta X. Kachkanchik cuenta X ninchik riki aw. Único mana publicayta atichkanchikchu cuenta X. Vamos a entrar a ver a uno de los paquetes. Imatam Félix Carrasco, rikaw, Félix Carrasco. Ahorita vamos a buscar a Félix Carrasco. Imamanchik kulluranpas asa maskaytaqma. A ver si volvemos. A ver. Algunos comentarios vamos a maskayta munanchu. A ver, kunan maskarmachus. Mana maskachkanchu kay maskarachisaq. A ver, buscador, buscador, buscador. Ah, aquí está. Ah, ya. Ahora sí hemos encontrado. Ahí está, Félix Carrasco. Kaypi nichkan. Ahí está su cuenta. Ah, mamallay mama, huk lawman pasarllani. Esto no es, esto no es. A ver, nuevamente. Nuevamente, a ver, porque manam, manam sumaqtachu maskan. Kay maskaq. A ver si tenemos ahí. Ahorita vamos a... Ahí está, Félix Carrasco. Oh, aquí dice, no es para mí. Bueno, manam sutinmanchu kasqa rikaw. Kay uranpi ima nichkankutaq rikaw Rodrigo, por ejemplo, un tal Rodrigo. Aquí kayman con churaykamusqa, ya churaykamusqa iman comentasqanku. Kaymi chay original Twitter wawqillaykuna, pero ahí está, dice Félix Carrasco, ne, gracias, pero no. Nichkan rikaw. Manam ñuqaqa munanichu nin rikaw, manam ñuqapachu nin rikaw. No es para mí un honor ni un galardón, nichkan. Chaynataq, no viniendo de una institución edentina, nichkan, que día a día nos avergüenza e indigna, nichkan. Es un cuenta oficial, wawqillaykuna pallaykuna, cuenta X. Chaymanta uranpi nichkan, me quedo con la sonrisa y la gratitud sincera de mis pacientes y sus familiares. Ñuqa kusisqa kani, atendisqay runakuna hampisqa ripuchakullanku wasinkuman. Ahí está la carta, ima nichkantaq kay carta, ñawinchaykullasunchik, ahí está, vamos a ver. Aunque wiñachaykachisunchik uchuychalisun kachkan, ¿no? Bueno, hinallapiña. Oficio número 301, 2024, 2025, XPA, Congreso de la República, señor Félix Carrasco Mara Mascaro, médico del Hospital Nacional Guillermo Almenara. Asunto, invitación a homenaje por el Día de la Medicina Peruana. Anchayrayku invitasqa riki kachkanmi Día de la Medicina, entonces tenemos a un médico representante. Chay médicota rantirusunchik nispa riki chay homenajeta ruraykuspanchik nispa riki pinsarqaku riki asunto invitación a homenaje por el Día de la Medicina. Ya está, un Twitter de parte del Congreso. Lima, 25 de noviembre de 2024. 25 de noviembre, 25 de septiembre. Mamá, fechantapas adelantasqani. 25 de septiembre de 2024 nin riki wawqichallay, panichallay. A ver, chaymanta ima nintaq, a ver, ñawinchasunchik. De mi especial consideración, es grato dirigirme a usted para saludarle cordialmente en el Congreso riki cordialmente y al mismo tiempo de conformidad con el asunto, invitarle a ser partícipe del homenaje por el Día de la Medicina Peruana que se celebra cada 5 de octubre, o sea, kunan punchaw, Día de la Medicina Peruana, wawqichallay, panichallay, kunan punchaw. Kunan punchaw parik invitakurqaku, recordando el sacrificio del fallecimiento del joven estudiante de medicina científico cerreño Daniel Alcides Carrión, quien el 27 de agosto de 1885 se inoculó sangre contaminada con la bacteria Bartonella epidermorphis para contraer la verruga peruana o fiebre de la oroya, a modo de estudiar su desarrollo y evolución en el infectado. Falleció el 5 de octubre, siendo el Día de la Medicina Peruana en honor a tan valiente sacrificio. Es un honor a esta fecha le invitamos, en honor a esta fecha le invitamos para que el Congreso de la República le haga reconocimiento por tan noble labor que realiza usted en servicio de la población de nuestro país. Invitachkarika. Ñuqayku riki yuyaymanayta munaykuchkaykiku qamta hinaspam kayman hamukuy nichkaykiku imapaq chaypi riki yuyaymanayayku qamta chaypitaq festejaykuchaykiku, vamos a dar reconocimiento nichkanikao. Chayman nichkan kay horachampi. A ver, este evento se realizará el jueves 3 de octubre del presente año, pasados años, ¿no? A las 13 horas en el hemiciclo Raúl Torres Barrenechea del Congreso de la República. Sin otro particular, está listo. Kaynata invitaykullasqaku riki tayta Félix Carrascota, chay nichkanriki chay Congreso hediondo, asna asna Congreso nispa kutirachikun. Vamos a volver. Ima nichkanta kay Rodrigo hace un show en el momento perfecto hacerse conocido. Nichka, chaynata, ahí está. Propio de caviares resentidos, hoy aliado de rojos. Nichkami que es un caviar, un resentido, un aliado, un rojo. O sea, mana Congreso aceptaqa rojoña. Y Congreso favor nimkaqa imataq. ¿Ah? Paykunap kastan. No, pues no tanto así, ¿no? A ver, kay horachami imanchikanta. A ver. Edentino, hediondo, ahí está, pues, ¿no? Que despide hedor, sinónimo de hediondo, hediondo, fétido, apestoso, pestilente, maloliente, olor a malo y penetrante, sitio donde hay un olor malo y penetrante. Malla, mama, chayna sutinchaykullaw. Mejor adjetivo para este congreso, chapitas. Ah, ya sé, chapitas dice. Mejor. Ahora sí. El doctor Félix Carrasco es una persona decente, mis respetos y admiración. Admiran. Ahí está otro, dice Alfani Alesa, dice, digno de ser de todo mejor. A ver, ser digno de todo lo mejor de una persona. Y eso demostró el doctor Félix. Ah, kaypi felicitachkanku, rikaw. Pero kaypi nichkantaq, rikaw, a ver, ¿dónde dice? Ah, Félix es un hombre que está acostumbrado a la rutina para olvidar de alguna forma momentos difíciles. Ah, dueño de un bar, testigo. Ah, mamá, imakunatach kay publicachkankupas. Bueno, chayna wawqillaykuna pallaykuna. Ah, kay comentarios, comentarios negativos, positivos, bien. Entonces mejor pasasunchik willakuyninchik ahora sí. Entonces kaqay cartata, ri cartatapas ñawinchaykunchikña kaqay kay cartan, kaqay kay, kaytam justo ñawinchaykuranchik, hina Twitter ninpi pone. Kay tayta Félix Carrasco, médico del Hospital Almenara, congresota sutinchaykullan. Hacha paqway hacha, ñuqa nirqani ña, pasaq programaykunapi, hacha congreso, mana ñuqallachu chay rimaytaqa riki rimasqani riki, un doctor, un médico, un estudioyuq, titulado, un señor doctor, Congreso qayaykurqa hamuy reconocimientota qusqayki, contestakurun, hacha Congresoman imamanta asnaq Congresoman imamantaq richkasaq nispa. Mallay mama. Bueno, kaykunata dejarisuña wawqillaykuna, panchallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi kunañataq rimachaykullasunchik kay policiakunamanta. Kayna policiakunas kunan justicia nisqanta ruranqaku. Hacha policiakuna kaqaya kunanchik huk policía wichikuykun kay San Juan de Miraflores nisqanpi, paypa makinpis kasqa armakuna, celularkuna, tarjetas bancarias, un asaltante, un asesino wawqillaykuna pallaykuna, acusado de robo, kaqay makinpi tarinku achka tarjetas bancarias pikunapataychi kitarullarqa. Kay policía chaynataq kachkan cómplice, o sea, llamkaq masinkuna, kuska puriq masinkuna, suwa masinkuna, chaykunawan kayta ruwallanmanku karqa, incluso placa de agente en activo, o sea, placanpas kachkantaq. Kayna policiakuna kunan administran justiciata, Congreso kayna policiakunaman hapiykachinchik justiciata wawqillaykuna pallaykuna. Kayna Congreso con kayna policiakunawanqa ima justiciaman kanqa, es peor que los fiscales, peor, peor wawqillaykuna pallaykuna. O sea, según tupuman hina chayta qayna wata chay tuputa ñawincharqanchik, casi el 80% del policía son corruptos, son malos, mistipi nichkanchik. Más de 80% de policías son psicópatas. Imanan chay psicópata loco runa. Ni que hablar wawqillaykuna. Ni que hablar. Kayna policiakunamantaqa mana rimanapaq ñachu kan. Pero kayna policiakunasa kunan justiciata administranqa. Tinqa chayman hapipakuspan paykuna pagay kay tanta qullqita mana chayqa kay pruebakunatam churaykusayki hinaptin uchku wasipi asnanki. ¿Qué tal gracia? ¿Qué tal desgracia wawqillaykuna? Y chaynata kay Congreso llamkachkan, Congreso leyta ruraykamun paykunapaq. Mas rimari, mas rimari wawqichallay, panichallay. Bueno, kay tayta Félix Carrasco deqachaykusunchik. Kay policia, hacha policiakunata deqachaykusunchik. Kunañataq rimarisunchik kay tayta Cerrón, Vladimir Cerrón, Perú 21, wakiqkunapas publicamuchkanku redes socialeskunapi. Un año de, ima nichkanmi? Un año, o sea, santonsi kunan wawqillaykuna pallaykuna, pero mana riki paqarisqan punchawchu. Astawanqa chinkarusqanchu, pakakurusqan nispa, pakakurusqan nisunchik ña. Pakakusqan punchaw chay santon riki, qayna wata riki kunan hinata pakakuykullarqa kay tayta Vladimir Cerrón, kunankama yachakunchu maypi chaypi pakarayasqan. Premier maskachillan uchkutan qaqata qawa qawarispa tarinchu. Chaqa mama Boluarte hasta chay carronpiraq ayqichisqa riki, chay famoso cofre nisqanpi. Chaymantapas nichu nichu rimay kakurqa riki. Cerrón, a ver, vamos a ver tuitear Cerrón a un año. A ver, un año. Chayna, a ver si sale alguna noticia de Vladimir Cerrón. Ahí está, Perú 21. No importa, vamos a ver eso, dice. Ahí está. A un, a, a ver, a solo un día de cumplir un año en la clandestinidad, Vladimir Cerrón ha dejado la realidad, más pistas que sospechas en el lugar que lo ayuda a evadir la justicia peruana. ¿Realmente el gobierno de Dina Boluarte está enfrascado en su búsqueda? ¿Está Cerrón escondido en algún recóndito dentro del país o ya no? Ni para un Twitter Perú 21, ahí está. Vladimir Cerrón, se cumple un año sin el prófugo menos buscado. Va, pobre Congreso, hasta natapas tortantapas ruraykapunkuraq, velachantapas ratachichkankuraq, un añito, un añito. Kaypi nichkan riki, ciertotachu mama Boluarte yanapan? Maskachkankuchu icha yanqallachu rimapakuchkanku, maskachkanchikmi nispa. A ver si vemos algún otro post más, no hay, chaylla. Bien, bien. Chay periódicopipas kay publicaykaram, Twitternipis publicaykaram, ahí está. Cerrón, Cerrón. Bien, chay Cerronta dejasunchik astawanqa yachasqanchik hina riki kay pasaq punchawpi semanaykamunña. Mama Boluarte riki niykaramurqa imaynanpi niykaramurqa riki transportistas. Mama Boluarte chay leykunata, chay principalmente ley de organización criminal chayta riki Congreso chinkachisqanta kutiykachimuchun. Mana chayqa parurusaqku nispa riki miércoles kay juevespa mana miércoles kayninpa juevespa 3 de octubre, kimsa punchaw octubre killapaq churakuykullarqaku. Transportistakuna paro ruwasunchik ama parunankupaq mejor estado de emergenciam churaparusun nispa churaparunku hinaptinsi nichkan gobierno kunan wakiq distritokunapi hinalla chay wañuchinakuy, asalto, secuestros, chay cobra copo chaykuna kanqa hinaptinqa mirachisunmi más distritokunaman son iskay killa estado de emergencia Lima kakullachkan. 11 distritolla, ya 30 distritomanta. Pero miranqasá, según kay mana allin ruraykuna avanzasqanman hina. Pero kay semanantin chiqaptachu chay llaqtakunapi manaña chay suwanakuy wañuchinakuy kan. Según reportes wawqillaykuna pallaykuna isqun wañukullanku. Wañuchisqa. Y astawanqa kay distritokunapi. San Juan de Lurigancho, kaq kay puntuchawan kachkan. Kachkan estado de emergenciapi. Ichaqa wañuy karun. Puente Piedra, estado de emergenciapi, iskay wañuy karun, Comaspi iskay wañuy karun. Lima Cercado iskay wañuy karun, San Miguel nisqanpi huk wañuy karun. Kunanqa yaykurunña 11lla karqa estado de emergencia, kunanqa 14 distritokunaña kachkan estado de emergenciapi, imasta miranqa, miranqa, miranqa. Apu apuraman churan estado de emergencia ama parunankupi, chay funcionaron, funcionaron porque nirqaku hay 3 de octubritam kanqa paro, kanchu 3 de octubretaqa, kunanqa nichkanku 10 de octubretañam paro kanqa nispa. Y kay premier, tayta Adrianzen nin, manam paroqa kanqachu, kay estado de emergenciawanmi ñariki llapa chay paro ruwaqkunataqa susigachichkanchik porque chay llaqtankupi, kay distritokunapi, kay estado de emergencia kasqankunapiqa ñam runa hawkayayña kakuchkan. Tin hawkayaypiqa manam kanmanñachu paroqa. Porque paykuna riki manchan manchan qawan qawan karqaku chay cupos, cobradores cupos nisqankunamanta. Pero manaña chay kanñachu, ña watucharunkuña achka organizacionkunata rikaw. Tinqa chay chinkaykuptinqa paykuna manaña parunqakuñachu nispa. Chayna qhawarichkusunchik, qhawarichkasunchik kay jueves punchawta, kay hamuq jueves punchawta kanqachu paro imaynalla. Porque paromanqa qayachkanku a nivel nacional, porque kay kay pasaq jueves kimsa punchaw jueves octubre killapaqa paro Limallapaq karqa, Limallapaq. Chaymanta rimakachay karqa nacional, nacional nispa, pero chaysi kay 10 punchaw octubre killapaq paro nacional de transportistas kanqa. Porque kay cupo cobrayqa manam Limallapiñachu, kay Ayacuchopipas mirakuchkanmi, huk lawkunapis mirakuchkanmi. Ancha ancha sasachakuymi kay parokunawan chayaykamun wawqillaykuna panikuna. Kay delincuentekunawan. Mana parokunawanchu, sino kay delincuentekunawan. Paro gobiernota qayaspa, señor gobierno, rikchari, puñuchkankichu. Señor gobierno, chay leyta ya organización criminal chayta kutiykachimuy. Congreso, chay wañuchisqayki leyta kutiykachimuy, mana chayqa parurusaqku. Mientras gobiernoñataq ley de terrorismo urbano nisqanta ruwakuyku. Paruqkunaqa chay toma de local ruwaqkunaqa ya chaykunaqa ña delitoñam chayqa. Por tanto, ya prohibido hacer paro, puede hacer movilizaciones. Bueno, wawqillaykuna paykuna yuyaymananapaq kaykuna. Allinchu chay paro? Allinchu chay paro? Paro nichkanchik kay estado de emergencia. ¿Ah? Está paro, pues paro, pues allin, allin nichkanchik. Funcionanchu chay paro? Funcionanchu chay hayachikuy parotan parota rurasunchik? Kay gobierno kasuchkanchu chay paro ruray munaqkunata? Funcionachkanchum kay estado de emergencia nisqan? Chay kachkan riki chay 14 distritos estado de emergencia, hinalla wañuy kachkan. Funcionachkanchu? Yuyaymananapaq wawqichallay panichallay yuyaymananapaq. Mas rimari kay programallanchik. Mas rimari. Kay punchawkunamanta rimarisunchik rika, como juevesta kanqa paro, lunes, martes feriado, miércoles, viernes llaña llamkay punchaw, hinaptinqa ocioso, ocioso, ociosiay punchaw, mala rimaytapas mitkachkaniña, ociosiay punchaw, yanqa mistinchik rika, samakuy punchaw nina. Ay, vida, vida. Ah, kunan imata rurasaq kunan. Llumpay samachiwaptinku pupuy tinkaykus tiyakusaq. Pero mana wawqillaykuna kaypiqa programatami rurachkanchik. Programata ñuqanchikqa ni parutapas programa. Kunan kachkanchik sábado. Normal como cualquier sábado, samakuna punchaw. Paqarin domingo. Día del Señor, iglesiaman rina, misaman rina, pulpitoman rina, en fin. Lunes, feriado. Mana feriado, feriadochu, pero sí, día no laborable. Gobierno riykaramun, niykaramun lunesta samakuychik, martestawan. Ah, tawa punchaw samakuy kan. Hasta pichqa punchaw rurachwanpas. Tawa punchaw ususichay ñuqa mana gustanichu kay llamkaspaqa llamkanayawantaqma. Kunanqa samakuychik niwachkanchik. Munaqta mana munaq samachichkan porque de acuerdo kay kamachikuyman hina lunes mincha día no laborable. Imapaq chay turismo nisqan. Tawa punchawpiqa hasta ñuqapas nichkarani chaynaqa tawa punchawpiqa illakurusaqña maymanpas nispa rikaw. Tawa punchawpiqa kachunya chay turismo nispa. Martestañataq riki aw combate de Angamos. Kay tayta Miguel Grau Seminario pay riki chilenokunawan peleaspa wañukullarqa chay punchaw. Esteqa feriado. Miércoles llamkachaykusun, jueves paro. Y viernes, o sea kay semanantin prácticamente ociosay punchaw. Ari kay samakuyqa principalmente kay lunes punchaw instituciones públicas nisqallanpaq. Instituciones educativas públicas samakunqaku, instituciones públicas privadas nisqankunaqa munaqsi samakunqaku, mana munaqqa mana. Igual wakiqkunapas. O sea kay paro instituciones públicas pi llamkaqkunallapaq yaw. Ociosay punchaw. Tanta ociosidad. Manam ñuqamantaqa allinchu pero chaynata gobierno niykamun rikaw. Entonces wawqillaykuna ña yachankichikña desde el sábado 8 hasta el martes, no, sábado 5, kunan 5, 8, desde el sábado 5 hasta el martes 8, samakuy punchaw, ociosay punchaw, 5, 6, 7, 8, tawa punchaw, tawa punchaw. Chaynaq warmakunapas yachay wasiman kutiykunqaku miércoles punchawtaña wawqillaykuna juevestañataq paro hamukuchkan. Ay vida, vida challay, chaynam kasqa. Sasakuyanam kasqanki nispa ña nisunchik. Mari, mari, wawqillaykuna pallan, mari, mari. Ah, saluditos para John Junior, ah, Curi Solier. Saluditos para Allpa Orjuna, para familia Quispe Solier, desde Lima, Perú. Lima Manta, ok. Saludokuna siempre chayamuchkan. Ah, tenemos aquí más saluditos, creo. A ver, vamos a ver si tenemos más saluditos. A ver, a ver, a ver. Maskachaykusaq ya, suyachaykullawaychik ya. Ah, ahí está, tenemos más saluditos. No hay saluditos. Bien, entonces, kaywan tukupasun, kachkasqaraq, kachkasqaraq, iskay willakuyraq. Bueno, kay willakuy chayarimun wawqillaykuna desde la carceleta. Carcelmanta puni chaypi uchku wasipi tiyarayachkan tayta presidente Castillo riki. Chay uchku wasimantas cartata riki mandakullan tayta Boricsman, pay Borismiki presidente chileno. Aunque ese Boris es medio Boris, medio traicionero, pero kaypi kachkan riki carta. A 4 de octubre, qayna punchaw kay carta lluqsiykusqa recepción de documentos. Presidente de la República, Gabriel Boric Font. Ahí está, su carta, su milla. Kaymi chay carta. A ver kay cartata ñawinchasunchik ima nichkanta. Estimado doctor Gabriel Boric Font, presidente de la República de Chile. Palacio de la Moneda Almeda, Alameda, 4 de octubre. Recepción de documentos. En primer lugar, felicitarlo por la solidaridad demostrada con el hermano pueblo de Palestina ante el genocidio que sufre en manos del Estado de Israel. Nuestra de principios de derechos humanos que guían nuestro gobierno o vuestro gobierno. Es probable de que no haya sabido acerca del golpe es probable que no haya sabido acerca del golpe de Estado ocurrido en el Perú el 7 de diciembre de 2022. Operativo perpetrado en mi contra por una coalición del Congreso fraudulento con jueces, fiscales, jefes militares, policiales, acompañado del poder mediático, violando toda norma constitucional y legal. Acabaron con el Estado del Derecho en el Perú y entronizaron al gobierno ilegítimo y usurpadora de Dina Boluarte, impuesto mediante un derrame de sangre empleando armamento de fabricación israelí contra el pueblo. Estoy seguro de que de haber sabido usted todo esto no hubiera reconocido la ensangrentada usurpadora ni tampoco establecido relaciones con el régimen genocida al cual representa. He tomado conocimiento de su reciente intervención ante las Naciones Unidas, de la cual rescato. Los derechos humanos se deben respetar siempre y en todo lugar y debemos exigir respeto sin importar el color político del dictador o del presidente de turno que lo vulnera. Tomando vuestro asentado verbo, le ruego que reconsidere su posición respecto a la dictadura existente en el Perú, impuesta en base de una violación sistemática de los derechos humanos. No lo hago por mí, hágalo por mi pueblo. En estos momentos difíciles necesitamos recuperar la democracia y el Estado de Derecho en mi país. Me despido deseándole éxitos en su gestión y en sus preocupaciones por los derechos humanos en el plano internacional. Prisión del Barbadillo, Lima, 27 de septiembre de 2024. Atentamente a José Pedro Castillo Terrones, presidente de Constitución de Perú, preso político de la dictadura. Kaynata cartakuykusqa riki presidente chileno, ari presidente chileno miki kay mama Boluarteman sayapakuykullan riki hinaspa nirqa riki tayta AMLOtapas, tayta AMLO entregaykuy mama Boluarteman chay na Asia Pacífico nisqan organización imapaq hapikuykun nispa pay nirqa riki, rabianwan entregay qamman munasqaykita ruwakuy nispa AMLO rabiaruspa riki entregaykurqa riki, chayta mama Boluarte hapikuykun riki chay cargokunata. Kaypi claro nichkan, seguramente mana yacharqankichu chay golpe de estado kasqanta, porque yachaspaqa manachiki sayapakuwaqchu karqa kay gobiernoman, chaqa Estado Israel mana allinta ruwachkan, chaytaqa qam nichkanki, manapunim allinchu chayqa nispayki. Y chaynallataq ya ñuqamantapas rimariy. Yacharankichu nachu manachu yacharanki nisparaq rikaw, está su carta del presidente de la República. Elecciones regionales 2026 nisqanmanta rimarisunchik y chaymanta riki tukupachkasunchik kay programanchikta. Kay Congreso de la República nisqanpimiki kaykunata ruwallachkarqaku. Primero, kay movimientos regionales wañuchiypi, tinkunanqa movimientos regionales manaña kanñachu prácticamente, manaña kanñachu, solamente partidos políticos nacionales. Chaymi riki kay wayki Oscorimamanta qallaykuspa llapa chay candidateay munaqkuna, candidatos, precandidatos qillqakuchkarqaku porque minchallaña tukuchkan qillqakunapaq riki aw, minchallaña. Chaykama manachu qillqakurunki hinaptinqa mana riki candidateayta atinkichu llaqtaykipi alcaldeman otaq regidorman, alcalde provincial distrital o regionalman rinaykipaq riki aw, porque chay hamukuchkan riki elecciones municipales nisqanpas 2026. Hina chay 2026 pitaq kanqa elecciones generales, presidentipaq y congresistapaq riki aw, aunque chaymanta qawarispaqa ña chayqa wichqakunña julio killapiraq. Aw. Tinqa imataq kachkarqa riki nisqaykichik primero kay Congreso wañuykarachin movimientos regionales nisqanta. Y hatinnin paykuna ruwachkarqaku imata reelección de alcaldes o gobernadores nisqanta qhawarichkarqaku. Y chay proyecto ley kachkarqa Congreso de la República hinatinmi llapa alcaldes y alcaldes y gobernadores regionales mana llamkayman churakuchkarqaku, astawanqa campañamanña yaykukullachkarqaku tayta Wayki Oscorima hina. Wayki Oscorima manam riki llamkachkanchu, astawan campañapim kachkan. Kayta ruwasun, wakta ruwasun, kaynata campañaman yaykukuyku. Votawaychik hinata mana chaynata nichkanchu, ya. Ruwasunmi kayta wakta ruwasunmi ruwasun. Chaynata riki prometikuchkan llaqtakunaman rispa. Ni atichkanchu ima ruwaytapas. Pero astawanqa imataq pasakuykun mana Congreso atirunchu aprobayta chay reelección de alcaldes y gobernadores nisqanta. Mana atirunchu wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa chay mana atirusqanwanqa imata pasarukun? Wayki Oscorima yata en la calle wawqillaykuna pallaykuna. Porque payqa kusisqa kachkarqa riki reelegikuykus hukchatawan campañachata rurachaykusaq kay estado qullqiwan huk iskayta aspikacharichisaq hinaspa ya ve kaytam riki tukusunchik hinalla votachaykuchik ñuqapaq nispa. Y kunanqa tanto Wayki Oscorimamanta qallaykuspa wakiq alcaldes provinciales, wakiq alcaldes distritales mana atinqakuchu reeleccionman riyta. Te jodiste Oscorima, te jodiste Wayki. Te jodiste, porque mana Congreso rika aliadoyki rika yachasqanchik hina tayta Waykipa aliadonmi Boluartemanta qallaykuspa. Mana aprobaronchu wawqillaykuna pallaykuna. Hinaptinqa mana kanqachu reelección. Ichapas chaynapi kay Waykimanta qallaykuspa wakin alcaldes provinciales y distritales llamkayman churakullanmankupas manaña chay reeleccionpichu pinsallaspanku yanqa ruwaykunapi kachkanmanku riki aw. Entonces se fue reelección, wawqillaykuna, no hay reelección en elecciones regionales municipales, manan kanchu, manan kanchu. Así que Wayki Oscorima amaña chay campañakuna ruraypi ocupakuchkañachu, llamkayman churachakuy pacha, llamkay pay regioninchikpaq. Ay, ¿qué será? ¿Qué será? Yuyaruni Waykimanta rimaspaqa. ¿Qué será la revocatoria del Wayki Oscorima? Había que preguntar a Frente Defensa. ¿Oh? Habría que preguntar imayna kachkan, lograchkankuchu, manachu, firmachkankuchu, manachu. ¿Ah? Bueno, aunque qayachaykamullaspanku niwachkarqaku, ya, bueno, qampas firmachaykuya nispa, pero ari ñuqa nirqani firmachaykusaqmi, ñuqa, espérame nomás la planilla, ¿dónde firmo? Kunankama mana rikurimunchu firmachaqniypas. Ah, firmachaykuspami que foto tomachaykunay karqa, hinaspa riki churaykamuni, ahí está. Tarcisio Quispe rimariynin chayta firmó por la revocatoria nis churaykunay karqa waykuskuymapa. Pero no hay, pues no hay, no hay. Kanchu, kanchu. Entonces, así que a los alcaldes provinciales, distritales y tayta Huayqui, reelección riqkuna, ya no hay reelección, pues ya no hay, manan kanchu, manan kanchu, no hay reelección. Ah, llamkayman churakuychik, yanqanchik reelección piensachkankichik. Congresoykichikmi atirunchu chay rurayta. Mana atirunchu. Así que se frustró la reelección de alcaldes y gobernadores. Así que señores huayquistas, uscurimistas, ya pónganse a trabajar, ya no estén haciendo campañas. Se ha dicho. Ripukullami.